Coba reporternya Global TV guys. Iya, memang tiap tahun seperti begini sudah. Nasibnya masyarakat kilo 4 seperti ini. Tiap musim hujan. Berapa lama? Ya, memang dari pagi tadi mulai hujan pelan-pelan, tapi setelah ini tadi jam 2 tadi dia mulai kuat ini. Om tadi ini rumahnya katanya kemasukan air sampai setinggi apa kemasukan air? Setinggi lutut. Saya ketinggi lutut ya? Iya, lutut dewasa.